Yes, Blank Curl people. We are back for dinner. All courtesy of Auntie Donna. Plantains, fish, curry goat, right here, fried chicken, salad made by Miss, what's her name? I don't remember her name, and fruits and vegetable, juice, rice and peas by yours truly, Auntie Donna, green gungo, all set for our dinner. Come, guys, come and sit down. Everybody come to the table. And a little champagne. Yes, so. Hey, Miss Claudette and Paula. Please come to the table. What, when yuh swim? No, the killing. Oh, with the church lady. Yeah. Wait. Everybody sit down. It's dinner time. Want a plate full? Oh my. I know the phone nah show the real color of the curry. Alright, why I don't know. To make the curry. Yeah. Fried fish, snapper. Alright, bless the table. Where Claudia? Oh, we shift up today. Natalie gone over yonder. Okay, table time to pray. For health and strength and daily food, praise thy name, O Lord. No, mi nah laugh off mi friend. Dem afraid buss it. Come, Claudia. Yeah. Everybody a go bless it. And the cook would have to bless the cook. This meal. Thank you for this gathering. Let this food be nourishing to our body. In the mighty name of Jesus, we thank you. Miss Monica, Miss Brit, what dem name? Miss Monica, Paula, bless it, bless the chef dem. Lord, we give you thanks one more time. We thank you for the hands that put together, even Donna herself, to make this food. And we pray, dear God, that you will sanctify it. In Jesus' name, amen. Call Miss Monica for me and Miss Carol, you do your prayer. God is good. God is great. Let us thank Him for our food. Amen. Amen. Bless the food and bless the hands that prepare it. Amen. Amen. Oh, Heavenly Father, as we come before your presence, feasting at your table this evening, mighty God, this food could not have been provided without your hands. Without you, mighty God, this would never be possible. And this evening, as I come here and we gather at this table, mighty God, we want to thank you for this dinner that we are about to eat. Thank you for the many hands that has prepared it with me, who has do the vegetable, who has throw out the juice, and everything that partake in this meal this evening. Mighty God, we ask you to bless it, purify it, mighty God. Anything that is in it that is not of you, we ask you to remove it this evening, mighty God. Mighty God, take it into our belly, mighty God. Any impurities, mighty God, we ask you to remove it. Let no belly running, no belly ache, nothing that is not of you come unto us this evening. And we just want to give you thanks. Remember those this evening, mighty God, who do not have a meal on their table this morning. Mighty God, I ask you to send a supernatural blessing over them. Mighty God, if it's even some crackers and water this evening, I ask you to bless them, mighty God. For those who do not have this evening, and for those who have, we give you thanks and we give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. And we couldn't do this without Miss Monica, who assisted me, Miss Cynthia and Miss Judith. These two lovely ladies was hand in hand. Miss Judith look after the fish. She cut them up, she clean them up. Miss Cynthia, and she fry them. Big up Miss Cynthia. And Miss Judith, when mi seh go and fry them fi mi, she finish fry them. So it is not all Auntie Donna, they assisted me along the way. And I came back and I do the plantain and they take them out of the pot for me. They made the fruits and I made the drink, you know me, and they made the callaloo. So I want to give them a round of applause, ladies and gentlemen. Weh fi unu food deh? Dem seh we tell dem must come join we. Dem seh no, dem nah join we. Dem a go. Yes, yes. All right. Awesome service. Okay, Planka people. Mi nah nobody fi hold the phone fi unu see wah take place at John shop. So mi have no other choice than fi turn it pon myself. So go ahead, guys, and unu serve unu self. Yeah, festive inna the evening, yeah. So. Fruits last, fruit a dessert. When yuh eat di ice cream, no, tek out di fruits now. Put it down fi last when wi a go eat di ice cream. Put it on a plate one side. I never afraid. Yuh might eat dessert. No, yuh eat first and then when wi have di dessert, wi eat di fruits with it. All right. I'm gonna take out yours, Joshua. Enough is here for everybody. All right. You like plantain? All right. Planka, Claudia. Give mi no planka, Claudia. So we'll hold on to this. Yes, planka. Mi want unu see inna plate dem to Rasta Jah, but mi nah nobody fi hold di phone. Nobody nah volunteer fi stand up with phone. This a di pear weh wi buy from di man a country dem. Nice. Him did really right. Di pear dem nice. Yuh want pear? Pass it down. Everybody can get four, four piece of plantain. 'Cause wi set it that way there. So Claudia can get more. The favorite part of fish. A who that? Just what you have a different plate. No, no, Pinta fly or something. You can't use a plate. All right, go take it up and carry, yeah. Carry it round. Big up Cynthia, Judith, yes, eh? Joshua, please put down the glass and wait until mommy serve you. All right. All right, Lord Jesus, the favorite part of the fish are the fish head that mi like. Take it out. All right, Joshy, you can get the tail. Go give me two fork. Put here, Miss Claudia. Give me two fork. Joshua, sit down and quiet and wait till the people dem share now. Just sit down and be quiet. Put back this, hush, hush. Put back this later. Food dem look festive inna evening, yeah. Put on the white and a go eat. Mi a go try not drop nothing. Mi haffi go get one dribbler. Yeah, the dinner come out nice. A long time mi nuh cook so, yuh know, planka. Yes, big up mi. Joshua, sit down and wait, please. Yuh go and get everything weh yuh want. Let me plate. All right, come, Joshy. You want fish? See? Yeah. Come on, carry on. Miss Claudia, take it. It heavy. Mama. Yeah, when we finish, when we a eat ice cream, when we put the ice cream dem in the fridge, yeah, we have the whole nine yard with deh pon holiday, though. Dem seh mi can't eat fish, so mi haffi have the tail. A the best part of the fish, this. No, in a pear, in a pear. Oh, the fork in a pear. So, what next fork here? Fork. Curry goat, mama. Yeah. She not get one. One spoon and little. Come, Joshy. Huh? I was gonna pop up and plate and then I eat the food. Him haffi eat it this evening, Miss Claudia. Boy, hold it there, Claudia, mi hand. Eat this. Chicken first, no so. Hallelujah. No, no, Marcia. Marcia, food a pass, so Marcia seh, "Weh Tina deh?" Tina! Marcia want her food. If yuh pass, Marcia pray. Auntie Claudia. Yeah. Oh, Jesus. Marcia seh, "Weh Tina deh wid mi plate so long?" Yes. So, Joshua, you gonna get a chicken leg. Make sure you eat. Hold him inna yuh hand, Tina. Tina seh, "All a dis a mine." Why plate deh ramp so till? Put mi vegetable one side deh, yeah. Miss Auntie Claudia, yuh know di wing mi did fi tek out, 'cause mi favourite dat. Mi mek unu see wah a gwaan, 'cause unu just a see mi alone. Mi nuh ready fi di vegetable yet, mek it go and stay. Oh, put it inna dis. Pass the plate. Come look pon di plate dem. Pass the plate. My plate? World greatest singer, yeah, swimmer. Swimmer. Pirate dish, more pirate dish. Yeah. Yeah, pass out di, Joshi nuh want no more. Yuh want vegetable, Joshi? Auntie Claudia, Auntie Claudia, Auntie Claudia, do dem yah plate yah be like lead. Yes, Blanca. Unu eat unu dinner already? Eh? I have avocado. Yeah, di avocado did nice. And dem nice, so we buy from di man. Sit down. But watch di eyebrow dem, dem nuh even tanable, but dem a gwaan. Darkness we put dem on, yuh know. Yeah, so we cook fi wiself today. Big up Miss Cynthia and Miss Judith weh help mi. Swimmer don't talk and food sharing. All a dem seh swimmer nah talk. Yeah, share mi food. Can I get some more rice? Yes, sweetheart. Very good more rice. I'm not getting none. I never afraid. Never afraid, no afraid a camera again. No, when yuh finish. Oh, I want. But Paula look like yuh Anna, bro. Dinner, yeah. Big up di cake team, dis a part a it. Di man dem nuh deh yah. Big up everybody right here, so part a mi team. Although a mi a di baker, dis couldn't be done without dem. So nothing inna everything, dem haffi involve everybody. But yuh see, yes, except Tina daughter and Tina. Dem dish yah heavy now. Dis year. Unu eat dinner wid mi. Yuh know? And big up di two ladies dem here. Miss Monica dem and Miss June. And Miss June, she seh she name? Judith. Miss Judith, mi cyaan memba people name. Awesome service. Yeah. Big up, what's your name? Pass the gravy. Natalie, pass the gravy. Ingrid. Di gungo dem nice. Thank you so much. Come and meet mi yesterday. Can I send down some napkins, please? Here. Paula, pass this down. Yes, dat place mi see inna mi life for a reason. And di vegetable? Yuh can get some a mine. We never get vegetable. The vegetable inna di something here. The way, here it is, right here. Paula have it here. Auntie Paula dem seh dem know seh yuh nuh play wid food. Yeah, she wants it. Pass it on. She love it. Tina love vegetable. How di curry goat taste? How di food taste, guys? Curry goat bad. I never afraid. Why yuh seh never afraid? Never afraid seh she nuh inna no talking. She done pray and she waan eat now. Father, how di food taste? Delicious. And we a go drink shot. Claudia, weh yuh rum cream deh? Yuh remember it? Yuh know what, nuh deh yah so. And dat mi seh we a go buss. Oh, it's in the box inside. We a go buss rum cream and champagne and drink. Mi nah drink no alcohol. 'Cause di fridge a go open up too much. So mi head get tipsy. Big up. Yeah, when mi ready fi leave. Mi nuh ready fi leave yet. Mi a go endorse it. Dem were here today. Want to give mi to di rest of di week, but we have to go home. Go home. We have a lot of business to take care of. So we going leave in di week, that's the plan so. Awesome service here. I want a piece of the fish tail. Best up, thank you. But nuh feel to show while others a eat. I wanna nah get none. Yuh never see mi carry out di workman dem a day. A di woman dem holiday dis. But nah lie, dat gungo rice and peas yah turn up. A mek unu go and see over dat side and mek mi go and through. Nobody nuh want no phone pan dem a Rasta Jah. Claudia, yuh want phone pan yuh? No problem. I wish you were here. Curry goat a bun yuh tongue, no pepper nuh in deh. Yuh see pepper in deh? I never afraid. Him water deh or juice? No pepper nuh in deh, Josh. A likkle bit of pepper. And him eat it off, yuh know. Throw some juice in, Miss Paula, please. 'Cause it deh near to yuh. Which one yuh want? Any one of dem, a mi mek dem. No, mi ask him which one him want. Mi mix dem with di, all of dem have been di same thing. Mi mix di orange juice with di Ocean Spray. Joshua, please sit down. And let, yuh know, it's one, use your one and then yuh stretch back. I nuh want him throw away nothing. It's when him eat out di plantain. And di curry goat pepper, Paula. But yuh know seh fi baby, it's spicy, mi a go seh red. Mi drop it pon mi clothes already. Mi tell unu mi need a dribbler. Mi need a dribbler. Just cash. Give me some. Donna, take that. What yuh must seh? Okay. Just love him food. Dem nuh like how dem a eat with di camera pon dem. Somebody seh mi need a beach house. That is a good investment in the future, yes. Rasta Jah. Alright, go fi another bowl of, mi nuh want no more food yah now. I must later. Mi eat like man. Dem. Watch out. Are you, Mama, sit down there so. But eat, yes, we are merry and enjoy ourselves. Somebody else see them. Mi have to moisturize mi skin. Carol, mi want something weh mi use pon him skin. We have one, what is something name? Aqua. No, I look, when mi go Aveeno. Mi use it, watch out. But mi worthless. Everything a dash inna mi chest. All schools closing in New York. When? Oh, yeah, so, oh, must be wait snow. Storm, yeah. Yeah, we're supposed to have snowstorm. The real estate man deh, weh him deh? Mi nuh know weh him deh. Unu memba? I wonder weh him deh. Mi nuh hear back from him. I find a shame the man, you know. After unu Planka do the man bad. And unu a ask mi fi the man. Well, I put some ice in this thing. Unu Planka do the man bad fire. Some a comment dem, mi did shame fi look pon dem. Unu, hey, unu wicked, you know. Unu talk all sort something bout the poor man. I don't hear back from the man. Bout the house. Mi seh dem do the man bad, a shame it fi even come pon the live come talk. Mi hear nothing more about it. Mr. Real Estate, what you doing, sir? I don't hear back from you. Who know? Ice. Ice and juice. This? I don't hear back from him again. I know some of them doing nothing. Mi seh dem write some breed a sitting bout the man a thief. Man scammer. Man thief. Use something catch his phone. Everybody a eat with dem plate. Nana, give me my cup, bro. Thank you. Thanks, bro. Mi want word more about him. I don't know what. Mi seh dem call mi, dem call, Miss Donna, stay away from that man. Him using you, Miss Donna, to highlight and make money. Why? But mi a tell yuh seh, I never feel I did when I get from him on birthday. And give mi $10,000 and seh, mi fi make people donate fi buy house fi mi. What a sitting inna John shop. Are you finished? No. Some of them. Gravy. Later. Yeah, eat up, man. Good boy. You want more juice? Ask Auntie Paula to throw it out for you. Give him more, no give him no more ice. Sit up properly, Joshua. Yeah. I want this before it get cold. My belly full already, eh? Auntie Joshua want more rice and peas. Give Auntie Claudia the plate, make she give you some. Ask her, please. You want this one? Rice. Three person custody now. Somebody turn up, Gabby seh nobody bring him back. I make brown stew chicken now. Big piece of the ice. Me, eh? Police dem a work fast, three person in custody already. Wah di police? Mi nah seh a word, mi nah know. A Trelawny mi deh. Cause di a lick bout unu mouth pon yah. Oh, and go back inna one piece. Cause dem have the phone. Claudia, mek wi know dat topic deh wid di country. Do in the name of Jesus. Ah, yeah, wi deh. Nah Trelawny. I don't know. Unu know dat topic deh. Yuh know it is wrong and so, but wi nuh waan discuss it. Mi reach up a mi yard. So yuh seh do real estate? Yeah, real estate, Paula. Real estate, yuh a talk bout. Yuh think a joke? This? Mama. Lord Jesus. Yeah. Oh, dat alone mek wi eat wi dinner. Police a work fast or slow, dat a nuh di topic yah now. Topic yah now a real estate and mi a eat mi fish head. What di rat? Paula, weh yuh seh wi a talk bout? Real estate. The rain and the beach. Swimming class coming up soon. A dem ting deh wi a promote. Jamaica nuh one safe place. Yuh nuh remember this? No. All right, take care, yeah, tomorrow. Bye. All right, yeah. Huh? Miss Cynthia, she name. Yeah, every minute she give the people a different name. Ah, all right, Miss Monica. Monica. Already live, yeah, man. All right. Your boss. Breathe a snow a get in the woman. Joy watching you guys, safe journey in the name of Jesus. Yeah, wi a come up inna di week, yeah. We have one. Yuh know seh it look like a breast mi tek up and mi nuh like breast. But mi tek up di wing. Yeah, yeah, mi meat stay till later. When mi can juice it out. When mi can juice it out. Yeah, Auntie, nowhere on earth is safe now. The heart of mankind is wicked and desperately. So you must do it sincerely. Put God before. True. No, sir. Not even inna church safe. Nowhere nuh safe. No. Mi nuh know when dis inna Jamaica a go stop. Mi nuh know. Yes, so di sea calm now. We can go in deh tomorrow. No, it nuh calm. It nuh calm now. It look like calmer than this morning. Chip up dat deh fi mi, Paula. Di drinks. Yeah, di best part a di fish a di head. Yuh never know? Di best part. Hold on di planka. Mi chair did move back. Down di best part a di fish a di head. Chicken down, child, bell child. Yeah, sorry. We a live inna di last days where people so evil and vicious. Di Bible seh di hearts of mankind is viciously wicked. Never fraid seh, memba seh a real estate, mi. Mek wi talk real estate. Real estate. Reminder. Swimming lesson. Swimming lesson. White Sand Beach. Never fraid. Why yuh go change yuh name from Never Fraid to Fraid? Afraid. Yes, God. Miss Claudette. Miss Claudette, pass the rice until she finish it. And we done eat. The food so nice and the plate look nuff, but a little bit in there. We done eat. This is for later. Who seh a bad manners to talk and eat? Yuh remember when Jesus deh a di table wid di 12 disciples, seh him did a chat, and him coulda tell dem seh one a dem did a go disobey him and sell him out. Lef mi mek mi chat at di dining table. This is where yuh mingle and yuh come together. So anybody weh seh it is bad manners, bad manners fi lock yuh mouth and allow people. From creation days, people a chat a dining table. When Jesus Christ did have di whole a him disciples dem round di table, a bare chatting, "Master, Master," and eating, a bare chatting him deh deh. And him coulda able fi chat, tell dem seh one a dem a go sell him out, don't it? So yuh always have a Judas, and a yuh a di Judas a di table, yuh know, weh chat too much. Eat up, finish, eat up yuh meat. Unu talk di truth, like, seriously. Cause Jesus never deh a di dining table a chat when him a eat wid di 12 disciples dem. All right. Paula, Jesus never did a talk a di table. When yuh deh round yuh table wid yuh friends and yuh family, yuh talk. Yuh talk and interact and communicate. So, days gone, do whatever we want. Days gone by, people sit down at dining table and eat and no sound. Functions, persons around the table eating. Eh? And they are talking. You want more rice? At the same time. Look there, look how the pussy. Sit down, mek it stay. The cat. So point a drink, him a drink water. Him taste it if it cold first. Him a drink it. Holla. Oh. A pussy have sense. A point drop in there. Him can swim. Him taste it if it how cold the water is. Him put him foot in there first. So when yuh nuh know seh around the dining table yuh create memories and so. Sit down at yuh table and lock up yuh mouth. And when everybody a eat, yuh deh pon, yuh eat and yuh talk. Yuh listen to dem, then some a dem just lef dem all inna dem. Just having fun. Yeah, all inna dem phone, dem torment. But that is back in the days, a civilized time now. Everybody eat at the lunch table and the dining table, if yuh never know. That's how people And the breakfast table. That so let unu look like unu live in an uncivilized time. Now it's civilized time where people, yuh notice when a board meeting is going on at that, mi used to work at Sanders, and when Mr. Stewart have him board meeting, the board table big from over there so to yah so, whole much people, and around the food serve. And when food a serve and dem get dem food, a the most chatting go on round the board table. And at lunch time. So some a unu just chat, unu chat, unu chat. Mi nuh know a weh unu come from, a weh unu fi chat, unu nah chat. Yeah. Bad mind a kill dem fi likkle food yah this evening. Mi nuh wrong unu. Cause some a unu nah none, a pray God bless unu table, bless unu pot, bless unu spoon. Yeah. Every family eat, all inna kitchen now. When a lunch time and mi deh a mi workplace, we used to, everybody round the lunch table a chat. A reach Carol, yuh phone a ring. No. The phone a ring. Yeah. Yeah, dem nuh know that. Over yah so name Planka shop. And mi wish mi coulda have something fi sift through Facebook and just block out dem, just block dem out, block dem out when mi see dem heart nuh righted. I wish God coulda give mi that power deh. This fruit punch. Oh, I mean mix it. Which one nuh taste good? The orange one? Taste good. That one Orange taste one, no. Good. Taste like No, the orange one have been the same something weh yuh give mi, the orange juice and the chop and the Ocean Spray. A that mi mix in the three a dem. Mi mix, and this one have been the same thing, but this have been more orange juice. Yeah, the best family time when we discuss things around the table. Nuh follow people weh lef go live back a wall and back a time seh people nuh fi eat and talk. Nobody nah eat and lock dem mouth now. Oh. Dining table, even yuh go a restaurant, yuh see family and people group up a eat and a talk bout di food and a talk bout anything. Yeah, and yuh deh a birthday party a food, yuh bare chatting. Got dinner. A chatting. Yuh nuh see a idiot dat weh deh pon di phone a talk. Yuh mother never teach yuh nothing. Yuh see, woulda come up and know. Yuh never hear bout di 12 disciples weh nyam wid Jesus. And Jesus did deh round di table a warn dem. Some a unu, yuh know. Mi nuh upset, Prisca. Why unu seh mi, unu nuh see when mi upset all mi head chip? Dem nuh know when mi upset. All a yuh a go fi di ice cream. When we done eat. Dat deh must be soft, 'cause we did drive go a Falmouth wid it. Put it in the freezer. Yuh put it in the freezer? Yeah. Yeah. And eat dem. Maybe dat di reason for so much killing. We nah talk bout dat. We a talk bout food yah now on di dining table. We still deh a Trelawny. All right. Real estate we a talk bout. We a talk seh it is a good thing to invest inna one a dem place here weh yuh can have it fi live offa. Weh yuh can have it inna di future, if yuh dead gone, yuh pickney dem get it. 'Cause tourists come here every day and dem mek money. Some place a $2,000 a night. Some place cheaper than dat, depends pon di house. Yuh understand? At some place a 1,000 US, a 500 US, and a so di rate go. It is very expensive. And now, dem seh most a di house dem, di villa dem weh book here, whole heap a Jamaican weh live a Kingston come up, come spend weekend, book dem out fi di weekend, come relax, come go a beach, and a lot a overseas visitor buy, and Jamaican as well, and live abroad and dem rent out dem villa. And other tourist people come and buy out di villa, and dem have it so certain time a year dem come, and certain time a year dem have it rent out. So it's a good investment. Dis mek mi waan go bake, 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 bake cake. And buy one, yeah. Dis mek all next year, dis year yah come, mi nuh think mi a go have no season. Paula, the people dem want to know, when are you going to enroll in your swimming lesson? Tomorrow we a go down pon di beach. Tomorrow night day. So we go live. When your swimming lesson start? Yeah. So mek we talk business. 1st of February? Yeah, man. Or today? Tomorrow? My person, she seh, "Where's my little husband?" My personal life not in Planka shop. You cannot lose in real estate. So right yah now, mi a go launch miself, sell mi slippers dem, bake cake, bake pudding, mek juice and ackee nuh play. Talk some a di things dem weh mi a go do. Enlarge mi course, mi brand, so mi can mek money fi buy one resort, don't it? One villa. And have it. Nuh want nobody mek mi up nor buy mi none. Mi a do it. See dem deh, dem, di hungry face dem, and mi mek unu cyaan work and buy nothing. That's why mi a tap charity, so mi can focus pon mi own business. 'Cause whether mi do charity or not, cake a go sell. How much a night? Mi nuh know, yuh haffi ask di people dem. 'Cause mi tell unu seh mi nuh pay nothing here so. We only pay fi what we pay for, Paula, tell dem. Just like our light bill. Food. And the food. Yeah, and di ladies dem pay. Ladies dem to pay. Keep the place right. Yeah, we don't pay no money, 'cause we nuh pay nothing. It's a treat. Not free. It's a treat. How many children yuh have? Mi have four children. Personal business dat. Tell dem again. Waste yuh time building house for lazy. Yeah, dat mi a go do. Mosquito, why invest? Inna mi business dat year yah and next year and buy miself a villa. Nobody cyaan call mi name. Low Charity. Mek dem hate mi now. Unu send up di angry face dem now. Cause a nuh mi mek unu cyaan go work and buy food. So mi father dead, den mi nuh know how much money left, how much money put down fi mi inna bank. Funny. Funny. Mama, I never afraid. Yuh waan meet mi grandfather? Don't tell bad mind with mi. Mi nuh buy no way. Mi only seh mi a go work. Yuh know seh yuh haffi have dreams and aspiration. Anything yuh want inna life, yuh seh yuh can work to it. When Butch Stewart did a do him business dem, him start from one likkle something till him reach how much all over di Caribbean country. And we come from under fi him umbrella. Anybody come from under Mr. Stewart umbrella, yuh nuh duffle ram. And yuh nuh idiot. Yuh must learn to invest. And mi want unu do unu business and invest too. So mek mi stop chat before mi go drink a likkle rum punch and start. Unu can tell. We don't listen, we don't listen. Joshua, Auntie Claudia speak to yuh already. Here. Give him some of di fruits. Yuh want melon? Him seh yeah. Go buy some. So when mi live a foreign now, if God spare mi life and mi live up deh, cause whether mi like it or not, mi haffi live up deh. Cause mi pickney dem live up deh. Mi haffi live, mi can have one likkle villa. Mi can lef out a Mountain View and have one likkle villa inna some country fi go catch up somewhere though. How yuh mean, Pauline? That would be a great investment. Watch out, all of the real estate people, mi go call yuh. Claudia seh, just all the real estate people dem a go start call mi now. I never afraid. Try sell yuh something. Try sell mi something. Dem 10 finger yah. And mi foot dem. So late, that's why dat year yah mi a go, hey. A go and bust di new cake, yuh see. Some of the money your father leave, but how this? Mi nuh even have, mi a go and bust some new things inna dat year yah. Nuh think sorrel cake tek di market last year. Wait. Pon di new one weh a come, Paula, yuh know bout it already though. Never inna history. New thing we seh. This shall be a new thing. A weh him a seh? Water him a look pon yuh now. Weh yuh want? But talk Chinese language. We seh di real estate man a go resurrect himself. Di real estate man. Well, give God thanks. Natalie, you want this for your fish? Auntie Dana, God continue to bless. It is my hope and dream and aspiration to buy one. Might be in the next 10 years. Might be in the next 1 year. Might be in the next 5 year. Might be, I don't know when. Anything mi want, mi work fi it. Anybody? Oh, Josh, it look like him asleep, so. Oh, you want to sleep? Him asleep. I go on pon di bed. Go on, baby. Jesus, mi see him a eat and mi see him a go so. Mek him go on, cause him nuh sleep. Go sleep, baby. Go sleep. Him a go tek up and go straight in. Daddy, draw him chair fi mi. Go on pon di bed, Papa. Him eyes a shut, man. Come, mi see him a go, yuh know. Going right for the tablet. So, di coffee cakes. Yeah, di coffee cake a come this year. Di coffee cake a come this year. Oh yeah, if I, she seh she can, if I did a hot tub. Dana, what about the shoes line? Don't mi tell unu seh dem coming out inna February, unu never hear. Unu Unu wait nuh. Mi tell unu seh dem finish. Wi a wait pon di engravement and mi name pon dem. And mi a work pon my line now, weh a go come out fi di summer, weh mi a originate fi miself, weh mi a mek my own design and then put dem out and mek unu see if unu like dem. So mi a draw mi own design with pen and paper. So anything Bridget or any other school slippers have, Auntie Donna go have fi her own dem. My own design. Mi a go come with mi own design fi di summer. Yes, time to elevate myself. Tell, teach dem how to mek money. Mi fi teach dem? All mi know fi do a work and bake cake and mek juice and do all kind a thing. Dem have dem social media. Yeah man, mi a go do vegan coffee cake also. Mi a plan to do different things a year year. So when di time come, unu will see. And him father, mek him talk to him father now. Oh, I'm never afraid. Yeah, so Auntie Monday active over here. Mad. Bad Monday. When yuh work hard, yeah man, some, yeah man, mi nah seh nothing, mi uncle tell unu. So there's nothing. Yeah, whatever mi put mi hand to. No, wi just a reason. I don't know, wi just a talk bout di place nice. Nuff a unu talk di truth. Who deh here or who see it. But I love fi have one a dis. So mi seh mi can work to getting one, don't it? Bake till I hear a voice seh bake no more. See Carol deh yah? Deh a Jamaica, and Carol get over 60 order fi sorrel cake. And mi nah bake. And mi nah go have no. Cause everybody a ask her if she can bring. Shelly, every same thing. So, a so it go. Just imagine if mi sorrel cake start selling at every country, every port, every border. Yeah. Everybody belly full. Yeah, wi a go siddung and lavish when wi done and watch. No, if yuh waan do dash a mi food? I never afraid, man. Mi fish head fi chop when mi come off fire line. Yeah. A so mi tell unu seh mi a go stop charity when mi can focus pon miself. Too much liberty. Too much liberty and too much stress. Tell dem again, Keisha, if yuh want to be rich, yuh have to hang with di rich people. Him a cough or a talk, him a talk. Baby. And yuh can't talk? Yes. No, sir. Tell him seh yuh deh pon di live. Weh him a cuss for? I never afraid. Yeah. Nuh think nobody hear. I didn't hear, yuh know, I be laughing. Bernard, why yuh do dat? Yuh never see, what yuh a tell woman bad word for? I never afraid. Eh? That's why always my dream to own a holiday home on the beach. And by God's grace, the next house I buy will be it. Of course, the Bible says, "I can do all things through Christ who strengthen me." It never say, "I can do all things through man who strengthen me or through woman who strengthen me." No man, mi like when dem see and mi like when dem hear. Mi like when dem go a dem bed and none dem a go get mission. Wait. Unu can pass? Look, I know dem a go get, weh name? Weh dem seh dem get fi mi, Paula? Vision. And now dem a go get vision. Wait till summer. Unu think unu start nyam late and dream yet? All inna day. Yuh understand? Would like some of, mi Charity phone lock off Planka, people. Dat deh phone deh nah tek no call. It must be on and deh pon silent. We must can tek a holiday break. And mi nuh haffi answer to nobody unless a dis a mi waan answer. Somebody seh dem a call. So, Fabian talk like he raise Auntie Donna and know her personal lady work. All a who name so? A who name so? Mi nah look pon none progressive people. Some a dem deh pon earth from Wappy kill cow. And everything dem try, dem cyaan succeed. Dem stagnant. Dem coming like a rock stone weh set one place, neither a grow nor a roll weh. And when dem see God a bless yuh and yuh a do yuh ting, dem hate yuh and bad mind. A dem woke up yah and a dem kill people. Fabian a one a dem type a somebody deh. A nuh mi mek yuh nuh live nowhere. And mi nah build no charity house fi yuh. And a nuh mi mek yuh cyaan work and buy nothing. And a nuh mi mek yuh mama never set no foundation, nor yuh pupa never set nothing fi yuh. And like how dem never set it, yuh shoulda come learn fi set yuh own foundation. Like how mi come set fi mi. And mi nuh set it pon people money. Mi work hard. Kudos to you for bringing your team. Yes? Mi waan talk to yuh, not about Charity. Den weh yuh waan talk to mi bout, JD? Not now. Progression is the key. A dat, yuh know, mi tell yuh something. Yuh see, inna dis life, a lot a people climb di ladder. And it tek dem all how long fi reach up on top a di ladder. And before dem reach di ladder top, people draw dem down. People tek dem down because dem a climb it and dem cyaan reach up. Dem bad mind. Jamaican dirty, nasty, sour heart people dem, some a dem. Wicked and bad mind. No, mi nah do no love connection when mi, unu nuh even know seh mi deh pon mi break. Eh? People a go always talk, but sometimes mi just feel fi dress dem. That's why sometimes mi rub things inna dem face. Yuh know when yuh rub salt inna cut? Yeah. Cause yuh know mi mek dem stagnant. A nuh mi mek God throw stagnant water pon dem. A dem heart and dem corruption mind. Yeah, mi must get away from it. Mi must get away from it. Must get away from it. Unu cover up my own pan inna di kitchen. Yeah. Cover up my own in deh. My food. Cover it up. Please, and don't dash from me. Yeah, Fabian, mi thief di whole a weh yuh gi mi fi gi out. Why yuh never call di police? Why yuh never go fi di fraud squad? All a weh yuh gi mi fi gi out, mi thief it. Cause yuh see, true yuh know seh yuh is a damn thief, and yuh grow up with thief grow yuh up, yuh think everybody a di same like yuh. And yuh fool. Yuh siddung and watch a thief, yuh better learn from dat thief yah. Cause dat thief yah name di progressive thief. So yuh better stay over Planka shop and learn from, cause mi nah block yuh, yuh know, mi waan yuh see di thief a climb di ladder. Mi waan yuh see di thief a climb. Yeah? We a tek up di glass and we nuh buss champagne yet. Oh, later. Oh. Dem seh we nuh ready fi champagne and ice cream yet. Yeah, but dem lie seh when di lady dead, dem seh, oh, di woman meet di man pon mi show. Wicked dem, and di woman come a Jamaica and meet her man. And dem inna dem something yuh hear seh pon mi show. Dem a dem gi Jesus. A dem gi Jesus Christ basket fi carry water wet him up. Nearly drown him. But mi nuh pay dem no mind still. Mi nah cuss Christy. Sometime mi haffi love dress dem up and put dem inna dem place. Anyway, and a walk dress dem, Renee over deh a trace. Then yuh know yuh a relax and doing well. What about finding a Christian husband? Mama, mama coulda worry bout mi and husband. And everybody born fi married, yuh know. Yuh never know dat. Mi look like mi a worry bout husband? Mi nuh know. Well comfortable. A who dat? A who down a road a scream, Dana? A dat mi waan know how dat person deh reach up yah. Who dat? Somebody down deh so a scream, Dana. Pass it, Nata. Mi a go in, a who? And dem a laugh, a who? Now look, yes, dem coming. They're coming and they look like dem work. Look like a worker. Hello. Hi. Hi. Evening. Tell her seh this is a private residence. Oh, after work. Yuh work on the villa? Yeah, we work all the way up the top. Okay, 'cause mi a wonder, oh. Friend here is crazy about Auntie Donna. Okay, good evening. She's watching you all the way down. Oh, so yuh work out down the road. So how yuh know seh this villa mi deh? Because you're on live. We work over here. Oh, hello, good evening. It's so nice to me. I watch it live, live. Oh, yeah, watch it live now. So yuh know the house dem by looking at dem. Shh, I nuh call out nothing. All right, come and say hi. It is so nice. God bless you. Just Auntie Donna, if yuh know mi heart deh beat. So What mek yuh heart deh beat? So in the evenings when I pass, yeah. Coming here from the other day, I mean, I watch up on the beach. I was up on my balcony waving and I call out Auntie Donna. Yeah. You couldn't hear me. Oh, mi never hear yuh, 'cause down there, so. Yes. Yeah. So I was watching you from. Oh, yeah, go home from work now. So I was watching you from the balcony as well as from the phone. Yeah. I was in and out, in and out. I was super excited. Come and give me a hug. So look. Ah, Jesus. How long now yuh a work pon the villa? 7 years. Wow, 7. I am a cook. Oh, you're a chef? Yes. So nice to meet you, Auntie Donna. Oh, yes. My pleasure. Yeah, man. And I hope you come back to Silver Sand and it's No, not Silver Sand. My vacation. I hope you come back to your, yes. Absolutely. And I would like to show you around to, there's another villa out there. It's beautiful. The one that I work. Yeah. Beautiful. I hear seh I've over 100 villas in here. And they said I cannot walk it out, I have to drive it out. Yes. So we're going to do that tomorrow. We're going to drive it out tomorrow and look. It's beautiful. You can see the whole entire beach from the balcony. Yes. The view itself, it's called Worthy View. Okay. All right, tomorrow. You know Miss Judith dem? Yes, ma'am. All right, call dem and remind dem, and we're going to come and have a look. Yes. All right, God bless you, yeah? Take care. Yes, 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 Blanca. Yes, Auntie Donna, you love that color. That The tiger. Yeah, the tiger. Look, yeah, man. I see it through your suit. You see it through my suit. Yeah, man. All right. Auntie Donna, so. Lord Jesus. You're so sweet. Thank you. I don't know you ladies all by name, but you so nervous now. No, I never afraid. Yes, so. Thank you. Have a good night. Yes, God bless. Yes, tomorrow mi come here. Yes. All right. Yeah, but thank you. Yeah. Dem going on to do, they are getting competition. Mi not supposed to be, oh, mi cover under the blood. Dem come fi highlight fi dem villa too, no man. Mi can't body dem Planka yah, mi seh unu mouth. They are so nice. No, mi a seh who could, no. Dem seh mi catch mi friend. 'Cause mi a seh who coulda, yeah, 'cause unu a wonder too though. But because dem work pon the property, dem know the background, dem know the houses dem. Yeah. Yeah. Actually, a which part mi go? A which part mi did walk go? And mi meet somebody. Oh, mi meet somebody. Mi meet somebody a walk come up. 'Cause yuh have a roundabout in here with it like Canada flag, US flag, Jamaica flag, all different type of flag. And mi did meet one lady come greet mi. Up a yah, mi did a walk dat. And a never mi, no, yuh never deh deh. A wah mi did a walk a come up. Come up? Yeah. When mi did a drive? Come up? Yuh did a drive. A mi, Natalie? When time? No memba. No memba. A wah mi. Yeah, people just love yuh genuinely. Yeah. And dem a American and dem deh here pon di villa. A so mi get fi know seh dem buy di villa and live a foreign and come down like when a winter time, come stay and then dem rent it out certain other time. Yeah. Dem seh, "Auntie, I love you." And yuh see whole heap a people a exercise and so pon di beach and dem something deh. Yeah, Auntie look fraid to hear her name a call to Rasta Jah. Mi think a Salone. No, memba seh mi up yah so, yuh know, mi hear somebody down a bawl out, "Auntie Donna." Mi nuh must haffi look, and mi nuh know seh mi nuh have nobody a come look fi mi. Inna yuh parish. Don't, alright, don't hug. Check under di bed if anybody hide. Okay, because we want to make sure our head teacher. But like people dem seh when a short time, when a our likkle fam time, we fi buss di wine. We belly full now. Mek we belly get loosen up. All already. No, sir, Paula seh when di wine a pull. No, sir. Eh? You're chilling with your friends and they bargain. They no respect. No man, she ask she. Memba seh dem call, dem a pass and we dem call. To know we love you. Thank you. Yuh done cook. Yeah, man. No, mi nah mek nobody stress mi. Mi will come by here and cuss dem and done. And just gone and a it dat. Mi a beg God fi mek mi nuh cuss. God, look how long mi a beg yuh fi mek mi tap answer and Siniega. And yuh nah mek mi tap. Yeah. Him nah mek mi tap, yuh know. God mek mi tap answer people dem. Yuh hear mi a tell yuh, God? Paula want drink. Paula! People dem seh yuh want drink. But she just a seh, "Oh, di wine." Mi da eat my Nutty Buddy. Mi buy one Nutty Buddy. Yeah. Sure. Mi buy ice cream. No ice cream yuh ask for. Bring one Nutty Buddy fi mi. People, mi just a seh how di wine a go. Just a seh how di wine a go. Yuh nuh want nothing now. Later when wine, mi just a seh. Mek mi eat mi Nutty Buddy. I mean, everybody have any Nutty Buddy this evening to eat? Yeah. Bless you. Bless you. Some nerve asking that question. When I come, I'd like to meet you. Thank you. Yeah, man. When yuh come, yuh want to meet mi. Enjoy your lovely vacation, yes. I'm gonna go home again. Mi want go pon one nether somewhere. Go rest by myself. Go tek rest. Yeah. Alright. Dat well planned already. But mi can deh home and people nuh come a mi yard, come call mi. So, a it dat. Is mi tell Tina fi carry her children. A what a? Mi tell Tina to carry her baby and her small daughter. Thank you, Miss Claudia and Paula. But everything unu mek trouble unu to Rasta Jah. Somebody seh why Tina haffi carry her family. No, so tek up dat salad deh. Don't this mash up so, Claudia? Mi nuh know. Oh. I plate alone, mi a carry patch glass. Carlos, help! Carla, help, help, help! Give me plate. Unu mek di peanut a choke mi. Pain eyes, yeah, night time. Carla, help! Pain eyes. And a mi sleep dem tek. And a mi sleep dem a tek mi picture. Di one tat. Tek mi nuh hear. And which motor massive plunder? Yeah, dem hear everything weh unu do. Waiting. Mi not even a tell yuh. I know. Oh, don't tell no lie. Nothing never frail. Everything unu blame never frail. Everything dem seh, Marcia tell mi. Hear dem now. Hear dem. Marcia, is not yuh tell mi. Marcia, don't mek dem wine yuh up. Mi nuh seh nothing. Marcia, yuh know mi nah let yuh down. And mi never seh a she. Paula, nuh call Marcia name. Nuh mix her. Everything unu pick pon seh a Marcia tell mi. Marcia nuh tell mi nothing. Marcia, nuh listen to Lion Paula. Marcia, nuh mek dem wine yuh up. Mi never talk. Marcia. Marcia, mek yuh mek dem wine yuh up. After mi never call yuh name. Marcia, yuh a fridge. Wah, Marcia? Brother, yuh did hear mi call Marcia name? Marcia, mek yuh mek, every minute yuh tell mi things, yuh mek dem wine yuh up, I know a yuh. No, she just know things. Mi just know who mi think. Yuh leave Marcia, Marcia, mi friend. Who mi think? Mi know who mi think. She just come and laugh. And mi have to straight up inna mi nose to Rasta Jah. Marcia, mi nuh tell dem nothing. From yuh hear dem seh that. She seh that. Mi never seh nothing. Mi never. Marcia, pass that evening. This? Towel, hand towel. Marcia, don't tell mi nothing. No, but yuh done brush it already. Marcia, mi nuh tell yuh nothing. No, mi call yuh name. And mi nose wide. Nobody nuh call yuh name. Nobody nuh call yuh name. A Paula. Who yuh think? And mi talk who mi think. Mi just talk who mi think. So what, Marcia ever tell mi thing? Marcia is a mouth and massive plunder. She talk. Marcia, nuh mek dem mix up, mi and yuh come from far. Marcia, mi and yuh come from before di whole a dem. She talk, she talk. Marcia seh, mi friend, mi haffi tell yuh, mi deh a tek picture wid yuh inna yuh. Yuh know mi haffi tell yuh, yuh nuh get between mi and Marcia, yuh know. Oh. Body cyaan chat mi. Marcia love mi with a passion. Anything she a tell mi. Hear her a tell dem weh mek she tell mi. She should have defend herself, yuh know. She should defend herself. Don't tell mi talk fi yuh, Blanca. All dat Marcia tell mi, so now out yah a laugh offa mi and her, all yuh Paula roll a ground. Yeah. Yeah, she a tell dem why she tell mi. Yuh cyaan tell her nothing, yuh know. Before yuh tell dem seh yuh nuh tell mi nothing, mi never buss pon her. Mi never buss pon Marcia. So, nuh know dem a worry bout Tina fah. And mi bring Tina. Seh she nuh have nobody fi leave di children dem, and mi seh bring dem. Somebody ask Tina, mi haffi a trace dem. But how yuh children dem come wid dem bright self? One somebody. So Tina, oh, yuh mek dem a tek mi picture and mi sleep and yuh never a talk. Tina nuh talk nothing. Tina know nothing. Tina inna her bed a sleep. Well rested. And I even tell dem to bring dem. And dat mi a tell dem. Mi seh it today, seh. Bring dem go nowhere again if dem invite mi nowhere. But mek dem get too much talking. Fabian worse. And him a my level come. And him a chat di Chinese language. Rest a di best medicine. Nobody nuh chat like Salone. Yuh dem know? Salone a di biggest parrot. Look how dem give Salone money, as dem give Salone money and mi come, Salone chat everything. Miss Donna, dem deh a give out di whole a yuh water. Dem deh a nyam out yuh biscuit. Dem deh a do dis and so she stay. Yeah, mi get whole heap a rest. Mi just a sleep. Sleep, wake, sleep, wake, sleep. Yeah, mi did want Josh fi have di company too. But some a unu plan to go fi unu holiday dis year. Remember fi last year, mi never tek no. Yeah, mi did tek holiday last year. But a town mi did go. Yuh remember? Yuh like Tina and Marcia? One lady tell mi seh, one lady tell mi today seh, today, and a week seh, alright, today she tell mi, nuff Jamaica now. Want fi tek holiday when dem lock up somewhere. Like here so. Dem nuh want go nowhere fi go out pon road and dem something deh. We are in a pandemic. Hold on. So, your own opinion. Why does my opinion irritate you most? So it's not relevant. People agree to disagree. But mek unu cyaan live good inna yuh comment dem. Well, a long time mi nuh proper cook a dinner like today. And mi, we shoulda put by di champagne and mek dem go and chill till we belly light likkle more though. And mi enjoy. Hey, yuh see inna di comment section, mi have some girl from down a Princess Street. Mi nuh memba dem name. One day, a which day mi go a town and mi see dem, hear dem. Auntie, yuh cyaan tame we. Auntie, we mek havoc inna di comment. Anybody pitch pon yuh, we come in like a wasp. I wonder if a unu in yah a trace people and a cuss people. Unu behave unu self. Yuh hear mi a warn unu? Unu nuh gi no trouble. Some higgler downtown. Dem tell mi wah day mi go a town go buy something. And dem gang mi. Auntie, we leggo like a beast in dis. Look deh, auntie, di whole a dat stretch yah. And di whole a dat stretch deh. Mi a beg unu behave unu self, cause mi know bout unu. Nuh tell mi seh unu trace anybody over yah fi mi. Nuh bother wid it. And di girls dem inna di flower shop. When mi go buy di flowers, unu behave unu self and nuh trace nobody, yuh understand? Mek dem free fi do weh dem doing yah. Only if dem get really out a hand. Eh eh. Out deh, mi not even see one star inna di sky. Yuh star up deh? Oh. Yuh got a pool, Claudia? A night. Oh, dem nuh hear nothing inna night a jump. Sit down pon di pool side, wi nah jump inna di night. Oh. Sit down pon di pool side. Tell dem wah happen to mi one day, mi go jump in deh. Come. Tell dem wah happen to mi one day, mi go jump in deh. Nuh know fi jump inna pool, nearly broke mi foot. Couldn't come out. Nuh tell mi a tell dem now. Jump off, nuh know. Dem a seh mi fi chuck so, and mi go jump so. When mi tek a stock a mi foot, mi go down pon, from dat mi nuh go back in deh. Mi go back in deh, Claudia? No. Yuh go back in deh, but yuh nuh chuck again. No, dat a di same day, mi nuh go back in deh. Mi see everybody a jump and a swim. And dem seh mi fi dive off in deh. And mi video it, but mi cyaan show nobody. Cause unu coulda see di pain inna mi. Come out, mi broke mi foot. When mi fi dive off, so mi jump down wid mi heavy self and go down pon mi foot. Unu deh yah, unu laugh till unu drop down. So, mi nuh inna it. Taking my holiday come to beautiful Jamaica in October. I would like to go to Dubai for my holiday. Mi woulda love fi go to Dubai too. Mi always hear bout sit down deh. A Josh see dat? A cyaan Josh weh unu put fi go sleep. Anyway, Planka people, wi a go watch one show, yuh know. And chit chat. Unu, yuh a go watch show too? A which show? A weh him a do? A one him a ramp? Brianna. A one a di wash up? Wash up done already. Oh, wash up done already. Yeah, wi mek sure seh unu done a evening time or a daytime, wi clean up. Wi nuh lef nothing till di ladies dem come fi come do. A who dat a laugh offa mi? Eh? Weh dat a go? So, well, unu have no idea downtown. Mi inna Curacao. And mi read di comment dem and nothing nuh pass mi. Mi cuss dem. Tam tam. No, dem a seh mi a old time higgler, yuh know, so mi have whole heap a younger version a miself. Younger version old higgler dem weh inna it now. Hairdresser and dem people dem weh trace people. When mi go a town and dem see mi, dem nuh hide it. Dem seh, "Yuh a talk bout Planka up and down inna phone." Wi roam. So mi a beg unu behave unu self. Wi roam everywhere, anybody trouble yuh, wi deh pon dem, fi yuh nuh trouble people. But mi talk to dem and mi seh, mi a beg unu nuh trouble nobody. And nuh torment nobody. Wi don't want dat, yuh understand? Corona, weh Corona seh? Di Paula to show yuh how to jump. And she did out deh, yuh know. Paula did out deh when mi jump. Yeah? No, Paula never. Yuh jump before Paula wake up. Oh, mi go jump before Paula wake up. Mi seh one jump, mi jump enough one. Cause true mi cyaan swim, mi nuh waan come down fi belly way fi go down inna di bottom and cyaan get up. Stitches catch mi. And mi ever post a video deh, memba. Mi dat mi couldn't walk again. Cause memba, yuh know, mi nuh, Claudia seh mi fi jump. A yuh tell mi fi jump. Mi tell yuh fi jump. Yuh can jump. A yuh tell mi. Yuh can jump inna shallow place. She tell mi seh mi fi jump. So, and Tats too seh mi fi jump. So mi never know seh when mi a jump, mi fi go so. Mi fi dive. So mi now jump and go down pon mi foot. So yuh see mi ever dive, Planka, mi drown. For di way my body weight a go down inna di water bottom and mi go land down deh pon mi face, yuh know. Memba, a dead somebody dem pick up outta di water deh. Cause when mi connect down deh, mi cyaan get up back on mi breath. Mama, yeah, mi seh dem video, mi a tell yuh, mi a go delete dat video before dat di video go reach anywhere. Cause if dat video never reach anywhere out inna social media, mi nuh walk a road again. Boom. Mi seh, mi a go mek sure delete it. Memba yuh nuh see di pool deh, and dem deh deh a seh, mi see everybody a go in and a ch. So dem seh a my time now fi jump. And mi deh pon di edge. And mi never, mi a wonder how dem a jump and a land pon dem belly. Now mi go tek jump. A pon mi foot, mi go down pon inna di water and mi foot a hurt mi. One laughing all mi drop, when mi jump, yuh know, mi go down and mi head go down too. So mi fi come up, mi seh if unu ever see dat video deh, man. Dis morning a look pon it a laugh till a sick. Dem laugh, dem laugh, dem laugh. One part a it a 8 foot. And one, a weh di other part a di pool a wah, 8 and 5? Must be 8 and 3 and a 3 mi chuck off. Lord Jesus, that's why dem laugh. A three part mi go chuck off inna. Just imagine if a di eight part mi go chuck off inna. Eh? Unu just imagine if mi go chuck off over 8 foot part a dead. Ah, mi a delete it, cause nobody cyaan see dat. Dem unu a laugh till unu sick. And den unu fi ever a hear mi when mi see seh water cover mi up. From mi drop down inna it pon mi foot, go down inna it, yuh know. Mi seh, unu da laugh so till unu mek mi shame. Mi? A dat dem seh when Tats come out now. Tats seh, "Mi cousin, when yuh a go inna pool, yuh nuh tan up and a jump like yuh a jump off a dem high place a jump down inna water. Yuh dive." A no diving nuh deh yah. Dem a dive, mi see dem dive inna di water. Dem how mi nearly broke mi foot in deh. Mi seh, Blanca people, mi broke mi foot done and now mi a walk a hop. Mi and water a no friend. Mi fi post it, yes, step a mi left, mi fi, den a mi unu want. Hear dem nuh, Carol, mi fi post di video. Den if mi a look pon it and mi a laugh, if mi ever post dat, mi nuh walk pon road, cause mi da shame. Mi seh, mi a go delete dat outta my phone. Yuh know, yeah, Yvonne Chino seh she nah go. When dat all reach over pink wall, den mi da do it all inna slow motion. Mi a go mek sure delete dat outta my phone before mi mek accident and put it up. Mi seh mi go jump off plank, see people dem a dive well comfortable and a float. And mi gone jump in. And di whole a fi mi big heavy weight go down pon mi too, yuh know. Mi seh, I never see nothing so. But it all in di game fi unu. Show unu a likkle clip, no, sir. When dat di ting seh people talk bout ostrich, mi seh, when unu see it too, Rasta, mi go under it.